Dyma'r milwyr yn dod â Iesu i Golgotha, sy'n golygu lle'r benglog. Dyma nhw'n cynnig gwyn wedi gymysgu a chyffu'r lladd poen iddo, ond gwrthododd i gymryd. Ar ôl i hoelio ar y groes, dyma nhw'n gamblo i weld pwy fyddai'n cael ei ddillad. 9:00 y bore oedd hi pan wnaethon nhw i groes hoelio. Roedd arwydd ar y groes yn dweud beth oedd y cyhuddiad yn ei erbyn. Y geiriau ar yr arwydd oedd brenin yr Iddewon. Cafodd 2 leidr i croesholio ar un pryd â Iesu, un bob ochr iddo. Roedd y bobl oedd yn pasio heibio yn gwneud sport am ei ben ac yn gweiddi pethau cas ato. Ha! Ti ddwedodd dy fod ti'n mynd i ddinistio'r deml a'i adeiladu eto o fewn 3 diwrnod. Achub dy hun oedd hi ar y groes yna. Roedd y prif offeiriaid ac arbenigwyr y gyfraith hefyd yn cael sport ymhlith i gilydd. Roedd e'n achub eraill, ond dyw e ddim yn gallu achub ei hun. Os mae ef yw'r Meseia, brenin Israel, beth am yn ei weld yn dod lawr oddi ar y groes? Nawn ni gredu wedyn. Roedd y lladron hefyd yn dweud pethau cas wrth Iesu.